nasiam, bapa, inang, hasoman saporsayaon, malas uhur boi hita pajumpa use bani acara Pamalas Uhur i kanal YouTube YKB GKI TV, anjaha ambilan banta sadari on ibuat humbani buku Renungan Wasiat na marjudul Boi ma Sabion. Maronjolan humbani Ambilan na Madear Johannes bindu 4 ayat 31 das hubani ayat 38, janah nats na gabe pusat permenunganta, ai ma humbani Johannes bindu 4 ayat 35, sonon ma ihatahon ijai. Tapi huhatahon ma bannima, mangkawah ma hanima, tonggor hanima ma juma in, domma gorsing, boi ma sabion. Nasiam bapa inang hasoman YKB GKI TV. Dong do lombang bagas antara halak Samaria pakon Israel, janah domma adong ai age pe sanggah paima Jesus tubuh hu dunia. Ibarat dua kutub bosi barani, haduasi bangsa ai saling bertentangan. Tapi age pe sonai humbani Samaria pe, Jesus membuka parsahapan pakon naboru Samaria. Hata ni Jesus pasal juma na domma gorsing boi ma sabion marpardomuan tumang do pakon parlaho ni boru Samaria na manturi-turihon pangalaman parjumpahanni pakon Jesus. Tindakan ni boru Samaria ai ma homa na mambahen Jesus mangojur susianni laho mandalankon hal na sarupa. Ai ma marsaksi. Lebihan ni ari, susian ni Tuhan Jesus sihol manuruskon horja pangidangion ni Jesus i tongah ni dunia on. Merap pakon marsaksi pasal haluahon na dob ijalo sidea marhitei Jesus Kristus. Gabe murid ni Jesus lang hape sekedar manjalo haluahon. Jesus ai ma sang penabur na manaburhon hata ni Tuhan hubani dunia. Janah susian ai, ai ma panabi na sihol manabi humbani aha na dob idalankon Jesus. Hita ai ma hasil na isabi na sonari mandapot peran gabe panabi. Panabi maningon manghargai Kristus. Marhitei na sonai ai, usaha laho manjadihon halak na legan gabe pengikut Kristus lang be tugas utamanta ai. Tapi ai, ai ma horja ni Kristus sandiri. Hita berperan sebagai penyaksi bani horja ni Tuhan ibagas goluhta marhitei cara pargoluhon ni hita. Nasiam hasoman, na gabe hahonaan ni ambilanta hubanta haganupan marhitei ambilan on ai ma maningtingkon haluahon na domma ijalo hita, ai ma tugasta ibagas manoruskon horja ni Kristus i dunia on. Nasiam hasoman saporsayaon. Sonai ma ambilan banta sadari on, ulang lupa hita subscribe, like, anjaha bagion hita hubani hasomanta. Tuhan Yesus mamasu-masu. Shalom. Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.